Балар қан жиналдар, бәріміз фотоға түсеміз, маған қараймыз. Молодцы, молодцы. Сен күле ғой. Күл, күл. Күлдің. Мә, ана ер қайда кетті? Мына қызы көректей тәтен көріп тұрған жоқсың ба? Қайсы? Анау билеп жүрген ба? А, все-все көрдім. Рахмет от души. Жылай жүрген мынандай кішкентай балаларды түсірсеңдерші, мамаларына жылап тұрып, аңырап тұрып алғызып алады. Мә, мына екеуі әйел мен күйеу екен деп рамка қылып шығарып қойсам, жай коллектив екен ғой. Соңғы жабысып түскенде адамның миын айналдырып. Мынау қайда? Қазір берем тәте зачаңызды. Берем, берем. Осындамыз ғой. Рамка алдыңыз ба тәте? Ха, все. 100. Штырмаңыз тәте. Балам ана фотоларды бізге тегін бересіз ә? Шақыр сендер тастап тастайсыңдар ғой. Тәте ерікпей барыңызшы. Менің фотом ба? Қан көрейін қалай шығыпты. 1000 теңге дейсіңдер ма? Неге қымбат ей сонша удай ғой тегі. Сапсарға бап қойыпсыңдар е? Толық бұқап мына жақта. Қорғамай. Аға қарап жеріңіздер, тәте, міне мұнда қараңыздар, тәте, аға қараңыздар, ой, сөз қымайтын адам екенсіздер.